Tabok lepang salamai tongo guro khaina bagoi khangra battery tongo tabok mosori tongo tabok mosori pia karon rinai sidi rinai gai guro khainai tabok khangra boham rwi tongo khangra boham rwi pe tabok piyaso rwkha piyasori pe tabok sidi rwi tongo tabok twi rwi pe tabok phungwi tabok guro khaisinai takhai songkha songwi pe tabok chasinai lepang guro khaimani onek thoka tabok ang chai tongo chamani tabok onek thoka khangra rwiwi lepang guro khaimani ang bisi guruk no hamjago guruk hingkhe kisa maisa mano ang hamjakmani mui hingkhe guruk mankhai no ang kuchu nangya ani mui hingkhe guruk bai maisa mano ang.